ulang ko songon touk na di toru takar. Martaon-taon inda jungada tu pasar. Sapala kaluar, abit nia pe markar. Iambang na so waras, ampe na so sodar. Ligi ma adaborumu na sangat bontar. Holong do rohamu, tai tope kurang ajar. Pupu do ma martongkar, patunda ni pompar. Songonon ma jadina rumah tangga pe sarsar. On ma da. Inda tola alak lai mincit. Inda tola mincit. Hati-hati. Hati-hati. Kepatuhanmu kepada suami, Allah juga akan meridoimu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ta'ziman li sya'nihi wa tamjida. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, yafqahu qawli, yafqahu qawli. Bismillah, Rabbi Allah, hasbi Allah. Tawakkaltu ala Allah. I'tasamtu billah. Fawwadtu amri ila Allah. Masya Allah, la quwwata illa billah. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may ya'tasim billah faqad hudiya ila siratim mustaqim. Sadaqallahul aliyul azim. Di awal ni pangajianta, mari ma hita berserah diri tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari ma hita martawakal dohot penuh keikhlasan, bahasa hita adalah hamba-hamba yang dhaif, hamba-hamba yang lemah, hamba yang banyak dosa. Hanya doa do ma na hita pabahat tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hita bacaon jolo Ummul Quran, Suratul Fatihah, mambuka pangajianta on, semoga dapot ilmu na barokah, na manfaat, na bisa mambuat hita salamat sian dunia terus tu akhirat. Amin ya rabbal. Astaghfirullahalazim. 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 A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lillah wa billah minallah wa ridha ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Wa li kaffatil anbiya'i wal mursalin, wasy syuhada'i was shalihin, wa lil awliya'i wal ulama'il amilin, wa li masyayikhina jami'an minal mufassirin wal muhaddisin wal fuqaha wa sadatis sufiyin al muhaqqiqin al muwahhidin, wa khususan li syaikhinal kiram Syekh Abdullah, Syekh Mustafa Husain, wa Syekh Abdullah Halim Khatib, wa Syekh Abdullah Mustafa ma'a ahlihim wa furu'ihim wa silsilatihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita khususkon jolo tu ibundanta pengasuh asrama putri, di bulan na lewat madung ita pabuat tu rahmat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harana ibana do na mangarintis pangajianta on, na manjongjongkon pangajianta on, on ma baen na bisa ita marlugut on ma di perpustakaan na mulia on. Ala hazihin niyah, khususon li ummina Hajjah Sahara Hanum, wa li ummina Habibah, wa li ummina Hajjah Maryam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mudah-mudahan para arwah-arwah ni guru-gurunta, ulama-ulamanta, keluarganta, dilapangkon Allah di ingananna. Dijagit Allah sude kebaikanna. Dihapuskon kesalahan songon i juo dohot dosa-dosana. Umumna kaum muslimin dohot muslimat na dung mendahului ita tu rahmat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huhormati on ma selaku Bapak Mudir, amanta Haji Mustafa Bakri, songon i juo dohot keluargana. Ison ibu i Hajjah Hafsoh. Songon i juo tu para guru-guru, para ulama-ulama, ayah-ayah nami sasudena, tokoh-tokoh masyarakat. Songon i juo dohot kaum-kaum ibu, tarlobi ita ison na tumobang-tumobang nai. Nah, harana inda sadia onok nai, ita pe nangkan mulak ma ita on tu rahmat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au pe inang nangkan mulak do on, ima ia marnai jolo marnai pudi. Pas do on inang songon na maridi di pancur marsipajolok-joloan te. Pas do on songon arambir mutik na pe madabu na tobang apalagi. Jadi marnai jolo marnai pudi, pala nga au parjolo amu. Anggo bolas antong baya amu ma parjolo. On ma na ita syukurkon tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa ita kembali bermuwajahah, bertatap muka untuk mangalanjutkon ta'limta, halaqatuz zikri, halaqatul ilmi, na sangat dicintai ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harana setiap makhluk ni Allah Ta'ala on inang, por do roa nia ia na paling tinggi. Manuk giot nia ia do na tinggina. Ambeng giot nia ia do na tinggina. Lombu, orbo, giot nia alai, alai do na tinggina. Bodatna sude, erekna sude. Sude makhluk ni Allah on berebut ingin mencari, mendapatkan ilmu. Ternyata Allah titipkan ilmu on ma tu hita manusia. Walaqad karramna bani Adam. Ami muliohon bani-bani Adam, ima manusia. On ma so musti marsyukur hita tu Allah, bisa dope hita uma laho ro mangaringankon langkah tu majelis na marbahagia on. Bisa dope hita ayah mawa marsinayang on ma untuk manuntut ridho ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salawat dan salam tu ruh ni Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaahna ma na senantiasa mangiringi hita sian alam kehidupan dunia sampe tu alam na parpudi sanoli on. Mudah-mudahan targolong hita di bagasan ni umat-umat na mandapat syafaat, terutama syafaatul uzma. Amin ya rabbal. Apalagi umak adong kesulitanta, ulang ita lupa mangamalkon solawat, ye. Adong do hubege baya solawat na ipasang muyung on na jopan rohangku umak pabege-bege. Aha ma solawat na i? Ya Allah, ya Allah, ya Rahimal Mu'minin, sallallahu Rabbuna ala nuril mubin, Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Allah, ya Rahimal Mu'minin, sallallahu Rabbuna ala nuril mubin, Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Allah, ya Rahimal Mu'minin, sallallahu Rabbuna ala nuril mubin, Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin, alihi wa sahbihi ajma'in. Hadir baya umak ruh ni Rasulullah. Hadir ruh ni Rasulullah ayah umak. Jop na roa nia baya pangajianta on. Hadir ayah umak tuson. Taraso do ilala hamu umak? Taraso do, insya Allah. Anggo na botul hita mangaku umat ni Muhammad. Jadi on pe umak, ita padeges ma niatta da. Ita padeges ma ayah umak niatta. Aha ma ia niatta ison? Ingin mencintai Allah. Ingin mencintai Rasulullah. Madung. Kau jangan pernah berjalan di alam yang remang-remang, karena itu akan membawamu ke alam kegelapan. Keraguan tidak pernah memberimu jawaban. Dia hanya akan menjauhkanmu dari keputusan yang benar. On ma da so marsiajar kita, so ulang sala obankon kita. On ma so ita pabahat mandoa, harana on umak ma di bulan Sopar. Rabu terakhir ayah umak, 320.000 Allah turunkon bala. 320.000 kesulitan ayah umak di ari Rabu terakhir. Aturanna ari Rabu on umak, isi ma ari Rabu terakhir. Taon na lewat pe umak, madung ubahas, madung uajarkon do di ita, solat sunat mutolak ma ita baen, opat rokaat. Ningot dope adi? Aha ma adi bacaanna setiap rokaat? Bacakan Fatihah, baru Inna A'tainakal Kautsar 17 kali, bacakan Suratul Ikhlas lima kali. Kan madung na lewat i? Barangkali na adong dope isi motokopimu. Adong dope. Mang rap ibagi do na jolo on. Madung rap ibagi. Mungkin on ma saatna diijabah Allah doa-doata. Aso udokon songon on ayah umak. Harana maua on, on madung na kotoran dunia ni Allah Ta'ala. Tu dia do ita pandang, tu jaean, tu juluan, tu timur, tu barat, na on sajo do ma merajalela baya kasandiman, merajalela baya kemaksiatan, upak judi jalan terus, manangko, marzina, idia-dia pukpak jalan terus. Ita nangkan mulak ma ita tu rahmat ni Allah, pabahat ma doa ayah umak. On do ma on, ampot baya dikobulkon Allah pangidoanta, tarlobi ita na tobang-tobang na holongan roha ni Allah. Apalagi amu adaboru na holongan roha ni Allah. Jop do rohamu na dari jadi adaboru i? Na holongan roha ni Allah. Gorar nia ibaen nia di badanmu, itulah rahim. Amu do na adong rahimna. Anggo ami alak layon porperoa nami nga adong. Amu adong rahim, ima so holong rohamu. Jagalah rahimmu, oh ibu-ibu. Baik, begitu. Amu do na adong disobut dalam Al-Quran surah An-Nisa. Nda jungada marsuo hita di Al-Quran surah Ar-Rijal. Ke hita tu kota tu dia-dia, gorar muyu juo idokon, ibu kota. Nda unjung ubege dokon kalak bapak kota. Unjung langa. Dok kamu sanga idia, pala adong patidaon kamu jolo di au. Nda dong, ibu kota do na dong. Na holo, mabaia roha ni Allah di hamu inang. Doa muyu sangat diijabah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana ulang ko sala dokon tu anakmi, Ucok, ulang ko seke tu udan i Marun ko naron. Ro anak nai ngon udan i Marun. Ima so alak na jolo na sehat-sehatan die. Sehat-sehat, harana inumonna pe na paet-paet. Silanggom banua, sirompas para, urat ni congke, urat ni lansat. Aha dope, urat ni kulit manis. On ma ibolgang iinum-inum ko, ipartup ko. Anggo sonnari ligi umak daganak. Bope jotjot kalai imunisasi. Ulang ma jolo nimu tu udan, mangida mendung pe mapilek kinanda naki. On antong buatan lama i don boha na tobang-tobang na on. Made in Jerman mantong. Tahan banting. Tahan banting. On ma mustami'in wal mustami'at. Ima so bahat ro panyakit tu ita anggo jabat madung mur ma tobang. Ipature ulu rupana mancit do Indora. Iahap muse Indora, iarut Indora, rupana mancit boltok do. Ipature boltok, ak pe rupana ona do. Salose iarut ak nia rupana rematikon muse do. Marsiradu do ma panyakit i, au jolo tusi, au jolo tusi. Na onok be baya na uangan-angan i tu anak boru on. Na onok be baya na uangan-angan i tu bayo on. Inda dapot-dapot au. Dapot-dapot. On ma so na jolo. Jamaah na dirahmati ni Allah. Adong sada raja. Marpanyakit martaon-taon. Marubat tu jae tu julu. Inda mura. Saro-saro di tana, make tu rumah sakit umum, make tu Armina, make tu rumah sakit aha, Madinah. Lalu tu dia-dia tu Sidimpuan tu Medan. Inda mura, martaon-taon mananggung bayo on. Adong ma da inang sada dokter. Aha ma ning dokter on? O ale baginda, inda kan na mura panyakitmu. Sada ma ia ubatmu, anggo inda inum ko daro ni daganak, inda mura panyakitmu. Angkon daro ni daganak ma ubat nia so mura panyakit nia. Daro ni daganak, bayi. Marsak ma da roha ni bayo i. Tu dia mantong baya ujalai daro ni daganak. Pantas mintong adong dapot au i daro ni daganak baya ise, den tong baya nangkan ra mangalen anakna. Itugaskon ma tu rakyat nia on. Kalian semua, tolong cariin dulu sama saya anak-anak. Jale hamu jolo ampot adong na manggadis anakna. Itopot ma na sada, igadis ko de anakmi, baya, nda na lobian di anak au, ning na sada. Nda baya na lobian di anak au, na loja ma baya pagodang-godang on. Na loja do baya mambaen usahona on so dong da anak on. Upadatu-datuon baya bage jabat na jolo, utopot datu kampung tu jae tu julu. Harana manaonokan baya na so adong pomparon. Marjuang-juang, marubat tu jae tu julu. 10 taon antong manombo dung maringanan nga pe dong baya rajoki. Kadang manombo ma 20 taon, ima na ipainte-inte. On sajo ma karejo ni rakyat nia on manjalai ise do alak na manggadis anakna. Masuk kampung keluar kampung, masuk kampung keluar kampung, i sajo, inda dapot-dapot. Pala marsuo ma di sada kampung suami isteri. Na jajian anakna. Rarak do ma isi, maranduit do ma isi. Sosot buse anakna, na miskinan buse alakna. On dabo marsuo mon ning roha ni alai. Marsuo mon. Ale bayo, igadis ko do anakmi sada di ami. Baya, inda baya angkan gadisonku on. Inda angkan gadisonku on. Na holongan on baya rohangku di anakkon. Na jopan i baya rohangku di anakkon. Husayang-sayang do on baya anakkon. Ima umak, sayang-sayang do anakmu da. Sayang-sayang, aha gunana? Mandatangkan rahmat. Icium-cium daganak, na jopan i roha ni Allah Ta'ala. Na binta na holongan roha nia tu daganak. Tenga na dong be baya na menek, ompa anak ni ombar balok ni. Pangido tu bagas nai, au jolo nimu. Ompa, galusang, sayang-sayang. Aha ma ning bayo on, ulang baya isangka hamu, ben bahat baya anakku iambang hamu na lobian di anak au. Ilehen do dabo bayarna. Gadis ma anakmu di hami. On miskin na ho. Maida ho, gadis ma. Ibayaran 1000 dinar. Sadia? Jat boto baya 1000 dinar ma sadia i, epeng dinar on boto inang, saro-saro sonnati sakitar 50.000. Kalion ma kali 1000. Nga i ma sadinar. Igadis ko do anak, inda ugadis. Aso dang inda ho manggadisna. Harana da boso ibotuamu, 4 bulan anakkon marsikir sajo do on la ilaha illallah. Inda mantak on lidah ni anakkon mansikirkon la ilaha illallah. Abis bayana 4 bulan i, inda pe na mantak ia na marzikir i. Dung salose la ilaha illallah, marsikir buse ma anakkon Muhammadur Rasulullah. Dia mantong baya tarlehenau. Inda na tanggung-tanggung on. Na cintaan on anakkon tu agamangki. Na cintaan on anakkon tu Islam i. Na cintaan on anakkon tu kebaikan i. 4 bulan sikirnia. La ilaha illallah, la ilaha illallah. 4 bulan. Abis na 4 bulan i, aha buse ma? Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Salose buse bayana 4 bulan i, marsikir buse ma anakkon, Allahummaghfirli walidayya. 4 bulan buse onokna, na idoahkon nia sajo do ami baya. Inda mungkinlah saya jual. Son dia pe ning kalai, igogoti alai, sugari ro alak get mambaen manabusi anakmu, ilen ko do ilanga. Ra do ho iela matamu sabarna ba ilen jo 1 miliar. Ra do ho iela supingmu ilehen jo 2 miliar. Sebanyak apapun kita nggak akan mau. Ndang kan ra ita on. Inda la bayo i mangalenna, ro ma da berperan ma Iblis laknatullah. Gadis ma da bo. Irasoi ho do baya martaon-taon, na susah na maol do baya palabut epeng i. On baya ibayari alai baya 1000 dinar. Lehen ma. Sonang di aha i, inda porlu ho susah mancari makan be. Inda porlu ho susah mangguris. Inda porlu ho maragat be. Nangkon be ho sike manjakjalai. Usaha ho tu pasaran. Gadis ma. Sakali ro Iblis, inda itangion ia. Akhirna Iblis ternyata tidak pernah bosan menjerumuskan manusia. Inda bosan menjerumuskan manusia. Gadis ma. Gadis ma anak ni. Akhirna tergoda ma baya bayo i. Igadis ia ma anak nia on. Igadis ia ma anak nia, na longanon roa nia. Padahal baya nangkin danak on doah na paten do ma. Marsikir inda marnamantak. Dung igadis ia baya ancit ma roha nia. Ro ma panyosalan. Ro ma panyosalan. Adong dope apa pangidoan nami. Bo aha dope? Mangido tolong ma jolo apa, koyok ma jolo anak ni. Koyok ma jolo. Boro-boro ning kamu baya mangkoyok. Sedangkan na dung tarlanjur i ugadis na sangat sosal ma baya ulala. Na tangis do ma baya on. Dia mu mamulak epengmu i on. Na, dia mamulak. Ngantong be nga ra alai manjagit na be, ima pangidoan nami, koyok ma anakmu on, porlu di ami da ro nai. Inda ra bayo i son dia pe, pantas mentong adong alak na mangkoyok anakna. Pantas mentong. Inda ra ia. Akhirna aha ma ayah umak, ibujuk-bujuk Iblis buse ma. Na hebat do dabo Iblis on te. Inda bisa rongon kanan, rongon kiri. Ndak bisa dari depan, datang dari belakang. Ndak bisa dari atas, saya datang dari bawah. Akhirnya aku masuk ke seluruh pembuluh darah. Ngon dia aru ro nia, son dia. Inda mantak ia manjerumuskon kita, manggoda ita, arian na borngin. Makana ulang sampat lengah kita. Di saat lengah kita, ison ma terjerumus kita ibaen Iblis laknatullah. Akhirna ibujuk-bujuk ia bayo on, get ra ma boto umak bayo i mangkoyok anak nia on. Ma terpengaruh. Ma terpengaruh gara-gara ni Iblis alaihi laknah. Akhirna pas get mangkoyok na ia mandoah ma danak on. Mandoah. Ya Allah, ya Tuhanku, tolong au ya Allah, tolong salamatkon au ya Allah. Ho do ya Allah, Allahus Somada. Ho do baya tempat mangido, ho do baya tempat memohon. Pala mangadu au tu manusia, uaduon baya tu ayahku na igadis nia do au. Uaduon baya tu raja i na get idokon nia do ikoyok au. Ternyata inda dong na cocok manusia on tempat pangaduan. Makana aha na terjadi? Melapor sama Allah. Jangan kau melapor sama istri, jangan kau melapor sama suami, jangan melapor sama anak, jangan melapor sama saudara. Pala goyak roha ni alak laimu tu ho. Ke i tu amuan nia, ulang kora. Anggo inanta do ijajang ia do ho. Ingat kisahnya Aisyah. Ketika datang fitnah, ituduh kalak na lain karejo nia, dohot sada bayo na margoar Sofwan bin Mu'attal. Sompat deda bo ona fitnah na jolo nabinta. Akhirna inda be jop roa ni Nabi mangida Aisyah. Ke ma Aisyah tu ayah nia an Abu Bakar. Ke ma, dohot umak nia pala so sala au Asma do ingot goarna. Aso do ro ho inang. Soni ma da baya, ayah, Rasulullah sonon-sonon ia dompak, inda baya aru ipangkulingkon ia au. Sobar ko inang. Na utanda do i Muhammad i, donganku do i molo i dagana. Inda mungkin Rasulullah berbuat seperti itu. Ndak mungkin Rasulullah berbuat sejelek itu. Sobar ko inang, ujian do on da bo inang. Sobar ko, ia apu-apu ia sajo ma boru nia i. Mangalapor ma Aisyah tu umak nia. Sonjia do ma baya umak, o ro umak na on i kompor-kompor ia ma. Na soni ma da bo inang, habis manis sepah dibuang. Ninna ma. Na soni ma da bo baya inang. Te udok do na jolo ulang ko tusi, angkon na tusi. Sai bahat ni alak na ro manyapai ho, polisi ma ro, tantara madung, PNS, marparejo ro tusa, parejo, Pajero. Nga giot ko, angkon i do ning alak laimu. Bo, o ma inang sanga sondia. Morot pe ho inang ngoni au nga na come hau tu ho na danak dope ho ntong baya. Ha, ijajang ia ma. Baen na turun do ma inang ayat menjelaskan na bahaso itu adalah fitnah. Bahaso itu adalah, mandoah ma da baya danak on. Mangadu au baya tu ayahku, na igadis nia do au ya Allah. Mangadu au baya tu raja i, na idokon nia do so ikoyok au. Mangangguk danak on, bercucuran aek ni mata nia, rurus aek ni mata nia. Ro ma hotir tu bayo na get marubat nangkinan. He, ndak mesti darah obatmu. Anggo nangkin mang putus mo nangkon daro. Ipe daro ni daganak. Ipe angkon na ayah nai mangkoyokna. Ro ma hotir gorakan tu sia. He bayo, he raja, he baginda, ndak usah darah obatmu. Masih ada kok yang lain. Nangkon pe daro na murak di panyakitmi. Nangkon pe daro na murak di panyakitmi. Inda tola ita marubat nojis, anggo dong dope na halal. Ulang ita marubat na haram, anggo dong dope na halal. Inda tola, haram. Jadi on ma, rupana diijabah Allah doah ni danak on. Diijabah Allah doah ni danak on. Aha ma ning raja? He, urungkan niatmu. Urungkan niatmu, ndak usah kau sembelih anak itu. Ulang koyok hamu danak i. Na so dong de baya dosa ni i. Na dengganan de, na jujuran, na burjuan, na bisukan de danak i. Iboan ma jolo baya roamu i upadaidana. Tolong, ulang koyok hamu. O, nda be jadi ikoyok kalai. Inda jadi ikoyok. Aha do ma ubat ni raja on? Aek ni mata ni danak na tangis on, ijomput kalai, on ma iapuskon tu raja i, murak panyakit nia. Makanya doa orang yang terzolim diijabah Allah. Ittaqu da'watal mazalim, takutilah dakwah orang yang kena zolim, takutilah doa orang yang kena zolim. Fa innaha mustajabah, karena itu sangat diijabah Allah. Ulang manzolim kita, ulang manzolim. On ma so bahat doa ita umak, pabahat baya doa on ma di bulan Sopar on. Pukpak bala nangkan marroan. Aha ma balana? Banjir. Hujan melulu. Kemarau panjang. Longsor. Demon tu demon i dia-dia. Pemerkosaan di mana-mana, perampokan di mana-mana. Intong umak biasa dope. Tai umak pala ro ma musibah na sangat godang. Man atat alaihi arba'una sanah, walam yaghlib khairuhu syarruhu, falyatajahhar ilan nar, ning Rasul. Siapa yang sudah umurnya 40 tahun, tapi kebaikannya belum mampu mengalahkan keburukannya, maka lebih baik ia campakkan dirinya ke neraka. Ita na bahat ma ison na lobi 40 taon. Madung lobi 40 taon na so malo dope sumbayang. Madung lobi 40 taon umur nia na so malo do ia mangaji. Madung lobi 40 taon umur nia leng na kotor dope kalakuan nia. On ma da kerugian bala na godang i. Anggo banjir do tong bisa do ita insya Allah mangila. Ro gempa ampot salamat dope ita. Ro longsor ampot inda na ona ita. Tapi pula madung lewat umurta, ma 40 taon, ma 50 taon, ma 70 taon, inda pe na ra sadar bayo on, on do bala na paling dahsyat i. Betul do? Ita ma na hadir on bo, baen na ingin baik mon da bo so ro tuson. Porbaya rohanta so malo ita mambaen na denggan. Porbaya rohanta so malo hita mambuang kajahatan. Porbaya rohanta so denggan hita di hangoluan on, denggan pandanganta, denggan pendengaranta, denggan sude aha langkah-langkahta. Harana on ma so pukpak robala. Di rumah tangga, ulang idokon angkon na banjir sajo. Ulang iambang angkon na longsor, inda, tsunami tu tsunami, inda. Martongkar di rumah tangga pe termasuk bala dei. Bandel-bandel anakta mungkin on ma ujian sian Allah. Sabarkah Anda untuk mendidik anakmu? Sabarkah Anda ketika suamimu kejam? Sabarkah Anda ketika binimu ndak mau diatur? Sobar do ho ayah. Bope na sondia adaborumu sobar, kon songoni. Madung, na bahatan ni ayah-ayah da bongai patolai adaboru i marbada. Kalau tu dursun do manida. Ulang mamake na baru, inda tola marcola, inda tola margincu. Olo, ana parcimburu. Ulang ipangkulingkon kalak adaboru i ngada be, mangamuk-amuk ma ia i bagasan. Ise mulak ngai. Ibu bapak mustami'in wal mustami'at na dirahmati ni Allah. Mangido mohop di ayah dohot di umak da. On ma da. Pabebas do istrimu. Gunana so rap ko dohot istrimi so mapahat pahalomu. So madenggan ibadahmu. Inda dong be kenanganmu, ingatanmu tu adaboru na lain. Pala leng adong dope, ke i lojong tu bagasan, not-not i adaboru ni sasadari. Ui, nian tai ia sajo songon i nga tola mamake na baru. Padahal umak on giot nia mamake na baru do, giot nia baju nia bope na tobang ia, Luna Maya do. Giot nia baju nia angkon La Rosa do. Rombengan do ilen ko. Aon ma. Te ulang salah, banyak perempuan yang tertindas. Betul? Banyak perempuan yang tidak senang di rumah suaminya. Bahat adaboru inda tola mangan na tabo, inda tola marpakean na jeges, inda tola marabit na baru. Tu saba dohot tu kobun sajo ma ia karejona ari-ari on. Te na ancit pe ilala hamu, ancitan do hami ilala alak lai on. Adong do i rupa adaboru i, ulang angkan na ke alak lai i tu pasar. Nda tola minum tu lopoan. Nda tola margaul. Sataon. Tu sabaan, tu kobunan, moncot-moncot i saba do ma. Marmalam-malam di kobun do ma. Suang baya songon togok di toru takar. Nga tola kaluar, ulang do kaluar, ma ipanggil. Ulang do mijur sotik man bagas ma ona pio. Ila do ma roa ni bayo i. Ia sajo mentong na iutkon ni adaboruna. Na bahat do alak di kampung i, ia ma ia asing, na iintip-intip ni adaboruna sajo. Na holong mentong baya roa ni adaboru ni ai ning na sada. Na santing sangkal mentong baya adaboru i. Tarus odong dongan kebebasan ibaen ia di alak lain i ai. Tu dia-dia pe nga tola, ulang ma jolo mangan na tabo, karupu sambal baya nga unjung ipangan ia. Pocal nga unjung, roti bantal, bakso metal ningmu, inda jungada. Inda jungada. Pas songon togok di toru takar, nga jungada kaluar. Ulang ko songon togok na di toru takar, martaon-taon inda jungada tu pasar. Sapala kaluar, abit nia pe markar. Iambang na so waras, ampe na so sodar. Ligi ma adaborumu na sangat bontar. Holong do rohamu, tai tope kurang ajar. Pupu do ma martongkar, patunda ni pompar. Songon on ma jadina rumah tangga pe sarsar. On ma da. Inda tola alak lain mincit. Inda tola mincit. Hati-hati. Hati-hati. Kepatuhanmu kepada suami, Allah juga akan meridoimu. On ma da nangkin idoahkon danak on ma baya. Akhirna salamat ia. Berkah ni doa nia. Apalagi tonga borngin ita ayah umak mandoa. Mandoa, so salamat kita sondian sian dunia on, torus sampe sandigan maninggal. Ima so ro bayo na jolo ayah manapotkon Rasulullah. Ya Rasulullah, ore baya Rasulullah, ata'zanu atamannal maut. Por da bo baya rohangku ya Rasulullah, marcita-cita au sugari mate ma au. Unjung do idok ko soni. Dok ma. So unjung. Aha ma ning Rasulullah? Aso dibaya bayo por rohamu mate, So iboto ho baya al-maut syai'un azim. Kematian i masalah yang sangat besar. La budda lahu min zadin. Mesti punya bekal, mesti punya belanja. Li'annahu safarun tawil. Karena kematian itu adalah perjalanan yang sangat panjang. Pardalanan na ginjang do i tong tele. Mala ke hamu inang tu Sidimpuan, 50.000 pe epengmu madung cukup. Bisa ma naron pulang balik. Mala ke hamu tu Medan pinomat 500.000. Mala ke hamu naron tu Bogor pinomat naron 2 juta. Parmanganmu i dalan sadia. Parminummu sadia, sigaretmu sadia. Jadi ipabahat balanjo baen na ginjang on pardalanan. Inda dong ujung-ujungna, inda dong abis-abisna. Carilah bekalmu di dunia ini selama kita hidup di atas dunia ini. Ijalakan ma balanjo. On do rupa karejonta na mangolu on. Ulang jolo porro hamu mate. Harana kematian on so iboto safarun tawil, perjalanan yang sangat panjang. Tontu tong mula madao pardalanan, angkon mabahat persiapan. Anggo tu Sidimpuan sasitel pe ioban ko pakeanmu, pargontian ma bisa. Anggo jat tu Medan rame non lima sitel. Anggo jat tu Jakarta rame dua kopor. Apalagi na onok ko i sudu. Apalagi na i sudu mulak-mulak. Sude panjamaanmu na iangkat ma menon. Lamari iangkat, tudung nasi iangkat. Parabola iangkat menon sude. Kurosi iangkat. Meja na iangkat. Sude sinadonganmu, ipiang ko menon. Aso, harana na get pindah do ma on to. Ita pe na get pindah alam ma ita. Ulang ko jolo porro hamu na maninggal on, so iboto ho bayo. Harana na hebatan huru-hara ni kematian on. La budda lahu min zadin. La budda lahu min asyri hadiyatin. Ise alak na porro nia maninggal, angkon adong 10 mocom silua nia. Ning Rasulullah. Pala mulak ko inang ngon ranto, na bahatan parsiluaanmu. Ro anakmu porro nia sipatu. Alak laimu giot nia jom tangan. Borumu na bujing-bujing i giot nia julbab. Anakmu na alak lai i giot nia aha do? Bola kasti. Bahat parsiluaan, mala ro alak ngon ranto, adope marroan ma on marbalok. Bo, marroha ho mang, marroha ho anggi, sadia onok do amang na di Jakarta i, nga jat na onok da ompung, 3 bulan. 3 bulan dope i Jakarta, ma bahasa Indonesia sajo mulak tu kampung. Mana rumah kami? Ninna sajo, mana rumah kami? Au na goyak karoangku alak kampung tinggal di ranto, bope na i Medan, bope na i Jakarta, mulak tu kampung, bahasa Indonesia sajo ma. Iajarkon ia ma tu anak nia i. Uca, salam nenek. Ninna sajo ma. Salam nenek. On ma da, on ma da kakuranganta alak Mandailing on. Santongkin sajo do di ranto, ma maruba bahasa i. Ma maruba, ma pakeren-kerenkon mon. Pakota-kotaon, pajakarta-jakartaon. Jadi on ma da. Siapkon jolo 10 mocom silua. Siapkon jolo 10 mocom hadiah. Pala get mate ho. Aha do ya Rasulullah? Wa ma tilkal hadiah ya Rasul? Aha do baya hadiah na idokon mon ya Rasulullah? Nda mangarti au ya Rasulullah. Aha do? Na pertama idokon Rasulullah, hadiah Izrail. Angkon adong do siluamu tu Izrail. Anggo na so tarpasiap ko do baya siluamu tu Izrail, ulang jolo porro hamu maninggal. Adong do nang ya Rasul, adong hadiah tu Izrail. Na paduana adong hadiah tu kubur. Anggo na so dong dope baya parsadiaanmu nangkon ko pabaran-baranion masuk kubur. Na patoluna adong muse do baya oleh-oleh tu Mungkar dohot Nakir. Na paopatna adong muse do baya hadiah tu mizan, ima timbangan. Oni aha dope ya Rasulullah? Te nangkin 10 mocom. Na pertama hadiah tu ise nangkin? Izrail. Susah ita marsuo do tia. Na paduana hadiah tu kubur. So tenang kita insya Allah di bagasan kubur. Na patoluna hadiah tu ise dope? Mungkar Nakir. Na paopatna hadiah tu mizan. Kemudian hadiah tu sirot. Tanda ho do sirot? Mala mizan aha do i? Timbangan. Tarbayang ma jo ida timbangan ni sere i pasaran. Tarbayang ma jo ida timbangan ni kantalan i, timbangan kodok do golarna. Timbangan gala do golarna. Adong muse dope nangkin hadiah tu malaikat Malik penjaga neraka. Adong na salanjutna on ma hadiah tu malaikat Ridwan penjaga surga. Adong muse do baya na salanjutna hadiah on ma da baya tu ruh niba. Na salanjutna adong hadiah tu Nabi, na pasapuluna adong hadiah tu Allah Ta'ala. On ma rupa karejonta na mangoli on, untuk mencari belanja, untuk mencari hadiah, untuk mencari oleh-oleh. Ketika seorang yang di perantauan udah bisa ngumpul doit, udah banyak oleh-oleh, dia pasti senang balik pulang kampung. Mabahat antong hepeng, motor ma adong, bagas ma tarbangun. Aha do, kobun ma piga-piga itabusan, saba ma marhektar-hektar, sonang ma baya roa nia na get mulak i. Andaikan mulak get tinggal di kampung pe ia, te mangbolak do tong baya jamaon nia. Te pula manggadisi ia kehe tu ranto. Bangkrut di ranto dialakan, mulak inda dong be topotonkon. Te na parjolo do igadis kobun, na parjolo do igadis saba, ma igadeon do bagas pe sude, bo bangkrut di rantoan di Jawa an, mulak ia baya mantatas sajo do ma. Aha do baya na maua ni roa, rupa ma sega akal. Nga adong antong topotonkon be. Tai anggo bahat ma dapot ko uma, martamu ho tu bagas ni alak, apalagi oban siluamu, sonang do roamu na get berkunjung i. Nampuna bagas pe non, ari pe ikontak ko, eh inang, eh amang boru, tulang, abang, au na get mulak ma au. Bo andigan anggi mulakna, andigan amang sampena, on na i dalan mo on, kira-kira jam 4 naron potang-potang sampe mo on. Ada be, ro pe nampuna bagas jop ma ro nia, harana satiop ro ho na bahat-bahatan siluana. Na bahat-bahatan siluana. Ada pe mang, paumbang hamu amak i le, get ro udamu. Paumbang amang amak i, get ro amang borumu, get ro inang tulangamu. Paumbang! Isapu alaman, ipaias bagas, iapel na so unjung mangapel pe iapel me. Harana get ro tamu. Te anggo na so adong do siluana, ro tamu, sude langangkon ro bayo on. Paronangkon sian ro ia. Apalagi na get manginjam do tamu i, nda be marsakian ma roamu. Te baen iboto ho na get bahat siluana, sonang do roamu na get manjagit nai. Sondia do ma so sonang roa ni Israel? On ma da, aha ma hadiah tu Israel nangkin na pertama? Irdaul khusama. Irdaul khusama, meridokan orang yang menyakiti. Madung takdir do ntong inang i. Bo pe inang ibantah kalak ko, bo pe inang isakiti alak ko ayah, ulang goyak roamu tu bayo i. Iupat kalak ko, icaci alak ko, iburuk-burukkon kalak ko, sude tarimo. Harana on madung janji ni Allah Ta'ala do on. Janji do on sude na terjadi on. Inda bisa ita engkar, pala memang i ma nangkan terjadi kita, terima dengan lapang dada, jagit dengan tangan terbuka, apapun yang datang dari Allah. Harana i ma na pade tu ita. Giot ta sehat, sehat kita. Bo panyakit do baya na ro. Giot ta kayo, kayo do ita. Tai kamiskinan do na ro. Giot mu sugari marjabatan do sude anak-anakmu. Tai ternyata aha do, sipangguris do sude. Bo on ma da, aha pe pambantah ni alak tu ho, na so cocok pambaenmu. Tai bo pe songon i, leng jop roamu tu bayo i. Itangko alak kantalanmu ayah. Bo marsuo di motor dot bayo i. Bayari palalu ongkos nia. Lalu ho de. Amu dua ma ia i motor i. Ibayar ko ongkos dua alak. Op, idia sada nai. Nimu songon i tuduh ho tu belakang. Padahal ma jelas do bayo i na manangko arambirmi. Padahal madung jelas do bayo i na manangko kantalanmi. Padahal madung jelas do bayo i na mangaluap kulit manismi. Ternyata on ma sifat pemaafmi, sekali pe sejelek apapun ibaen kalak tu ho, inda dong roamu mambalosna. Ibaen kalak itopo alak dot batu, itopo dohot pisang, kan songon i do. Kalau kau dilempar orang pakai batu, jangan balik melemparnya dengan batu. Tapi lemparlah ia dengan bunga, dan usahakan potnya pun terlempar. Na sarupo do bege i nia. Maksudna ibaen na denggan tu alak, sadia jahat pe ibaen kalak. On ma da, apus i do roamu. Jat kalakuan ni anakmu sobarkon, i ma ujian i tu ho. Gok ujian on. Panyakit ujian. Alak laimu inda malo mangadop kabilat, sobarkon, ajari. Madung, iajaran. Ada borumu manongkar sajo, mambantah sajo, ulang ko marsak. Na ra an ia mangaligi ada boru ni alak. Na ra an anak boru on mangaligi suami ni alak. Apus mata nai. Madung, inda itengon kalak na idokonmu. Ilen resepna dia mura do amu. Aha ma? Bacaon inang, "Waj'alni lisana sidqin azim. Waj'alni lisana sidqin azim." Sumbayang hajat ma ho dua rakaat, amalkon ma inang 50 noli, baru dokon ma dokononmu. Aturanna non itagion alak lain i. Oh, aturanna itagion nami, so do baya songon i saonok naon baya nga na hum roangku i aha pe na idokonmu. Anggo sakali on, lambok, ningia. Madukduk do maulala baya pambaenmu. Aha do rai so songon i. Tentong ma dapot ko resepna. Mana tau inda manengon na idokon anakmi. Bacakan 50 kali. Dung ibaen ko, tulis ma inang, tulis ma kalimat on. Waj'alni lisana sidikin azim. Sibak karotas nai, baen tu papanganmu. Baen tu papanganmu, dok ma dokononmu. Waj'alani lisana sidikin azim. Unjung do ibaen ko soni? Ai ma baen. Insya Allah. Te ulang igunaon tu na jat da. Ra do hamu? Ra do ita, ulang igunaon tu na jat. Tongkin na ipakeon ko tu na jat, itangihon kalak sajo sude na idokonmu. Inda, tu na denggan do ita pake. On ma amalanna. Waj'alani lisana sidikin azim. Sumbayang hajat ma ho dua rakaat. Dung sumbayang hajat ko amalkon ma mar 50 noli. Baru tulis ma bacaan on, patibal ma di papanganmu. Insya Allah itangihon. Nga ba bulus rai tong maruba anggo sakali dope ibaen ko. Padua noli. Madung dua noli juo inda maruba. Patolu noli. Paopat noli. Lima noli. On ma da. On ma nangkin oleh-oleh inang. Aha, ridoi sude na terjadi. Ah, sude ntong baya asing ma au na laratna di kampung on. Ah, sude ntong baya iparmusu halak au. Ah, sude ntong baya dibenci halak au. Dikucilkon au baya di masyarakat on. Tarimo, inum sude na marroan i. On ma da tandona na hamba ni Allah hita. Ulang goyak rohamu, andaikan pe ibaen bayo na so cocok tu ho. Andaikan ibaen ia na so pas, na so senono, ulang goyak rohamu. Tandona na halak na beriman on ma. Madung. Ibu bapak jamaah majelis taklim na dirahmati ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma piga nangkin i? Sada. Ridoi orang yang membantahmu. Artinya ridoi sude keputusan. Bope na so cocok tu ho. Madung lengkap ma isi. Tarcipak ko batu, kurang ajar, ulang nimu. Te mangadong janjina na jolo. He anak boru, jam-jam 1 tonga borngin kaluar ko ngon bagas. Tarcipak ko batu di alaman ni halak si Leman i. Pala kaluar ko tarcipak ko batu. Mabarbar patmu. Ioban ma tu rumah sakit. Rupa madung itakdirkon Allah, nangkan ngon ko ma rasoki ni dokter i bidan i di rumah sakit an. Rupa ma itakdirkon Allah, ngon ko ma aroro ni rasoki nia, 500.000 ntong umak bayaranna. Madung adong don ketentuan nion sude na jolo. Aso do langa songon on anakkon, aso do langa songon on alak laingkon, aso do langa songon i istiringkon. Na jahat mentong baya na dapot au on, ima ganteng na au. Na jahat mentong baya alak laingkon, lomlom na baya ima lagak na au. Inda porlu iungkit-ungkit ko be sude be. Inda porlu be. Ridoi aha pe na tarjadi on. So dapot kita tokinnai nafsu rodiyah. Nafsu rodiyah. Adong antong umak nafsu ammaratun bisu. Adong nafsu mutmainnah. Adong nafsu rodiyah, meridoi. Dong. Adong nafsu mardiyah, diridoi. Aha pe na ita laksanaon jop roha ni Allah Ta'ala. On ma, sada, ma piga nangkin i umak siluaon. Manglalu hamu ma na sadaon. Lalu do. Anggo na so lalu dope boto na sadaon, nda pe sah kita manurut non. Nda pe bisa ita marsuo dot malaikat Israil. Carilah yang satu ini. Usahakanlah yang satu ini. Aha pe ibaen kalak tu ho, jagit dohot denggan. Jagit dohot lapang dada. Ulang ko mangupat-upat, ulang ko mangkata-katai, ulang obar-obari. On ilen Allah na urang pas tu ho, iupat sajo ma baya Allah. Aso do baya sonon nasibku, aso do baya sonon rajokingku. Alak baya lapang ngoluna au leng, taon tu taon baya leng na larat ma baya. Ulang. Na paduana, oleh-oleh tu Israil, qadaul fawat. Mangkodo sude ketinggalan-ketinggalan. Kodo inang sumbayangmi tiop waktu. Tolap zuhur, sumbayangkan zuhur, kodo zuhur. Sampe solat asar, solatkan asar, kodo asar. Tolap sumbayang maghrib, sumbayang maghrib ko, kodo maghrib. Songon i ma saterusna. Bukan cuman yang wajib, na sunat pe itinggalkon ko, kodo. Biasona baya na totop do sumbayang duhamu. Harana adong kaporluanmu na sangat sosak, tinggal ma duha. Aso do baya nga tenang on. Keho tu saba, marwas-was, aha do baya na lupangku, lading ma ison ma, tajak pondok ma ison ma, aha do baya na tinggal, imbako na ison do, burangir na ison do, aha do baya na tinggal on. Rupa langa ben na lupa do ia sumbayang duha. Makana anggo madung terbiasa ita laksanahon amalan i, ro don utang rohanta, inda sah ilala be, inda nyaman ilala na mangolu on, nga sinokpo dom niba, nga salero bage be mangan, anggo jat madung ipabiaso. Ima tandona na dung menyatu amalan i tu iba. Ima tandona na dung jinak zikirmi tu ho. Apabila udah jinak, apabila udah menyatu amalan i tu iba, insya Allah ro mei hasiatna. Ro mei hasiatna. On ma da. Jadi aha nangkin na paduana on? Ko do sude ketinggal. Biasona baya tiap malam Jumat mangaji Yasin do ho. Bo di sada borngin inda mangaji Yasin ia malam Jumat, inda tenang ilala ia. Baen i mei, baen na itinggalkon mi wiridmu. Biasona tahajudmu totop do. On ana sinokpo domu, ngot manyogot maruos-uos sajo ma ilala ho. Aha do baya na mauas songon on au? Ingat kelalaianmu. Ingat ketinggalanmu. Ko do sude. Utang tu Allah, utang tu manusia, utangmu di lopoan, bayar cepat-cepat. Tutupi sude ketinggalan-ketinggalanmu. Tutupi sude ketinggalan-ketinggalanmu. Biasona marsadokah do ho baya anggo jabat ari Jumat manyogot. Biasona sakali sapoken iondang ko, sakali sabulan iundang ko do anak yatim tu bagasmi. Tau-tau sabulan on inda iundang ko be, ima rupa kekuranganmu. Ke ho tu Saba, oban arondukmu, mulak ko ngon Saba, aha do baya na tinggalku, bulung gadung na ucalong ma, rimbang ma ujemekkon ma, ranggas na ulaoskon do, aha do roa i na tinggalku. Rupana asal sumbayang suhur biasona ibaca ia jolo ayat kursi pitu noli, so baru sada roa nia. Tau-tau baen so sakna tu lupak i, inda ibaca ia be ayat kursi. On ma rupa kejanggalan nai. On ma rupa so was-was. Betul do inang? On ma, jadi pula madung jinak tu iba amalan i, bia do tong pola tertinggal. Sada do roa i? Nda sada roa be. Biasona ilen ko do balanjo ni anakmu tuson paompunmu. Pinomat baya mar 20.000 sapoken, ulen baya di paompungkon. Bo tau-tau sapoken i inda ilen ko epengna 20.000 on. Nga tenang be naron. Arana kebiasaanmu irobah ko. Arana makanan ruh adalah zikir. On do balanjonta, anggo na so adong balanjo, bia do na mangolu on? Sonang de. Tu kuburan pe bia de, anggo na so adong balanjo. Barani de marsudut Israil, inda kan barani. Makana na pertama, on ma nangkin i irdaul husoma. Na paduana qadaul fawait. Ko do sude ketinggalan. On babaya na borat do on. Borat. Taon na lewat piga tinggal sumbayangmu. 2 taon na lewat piga ari tinggal puaso Ramadanmu. Bahat ketinggalan kekurangan-kekuranganta. Ma piga on nangkin? Na patoluna, al-isti'dad lil maut. Bersiap-siap untuk menghadapi kematian. Bersiap-siap, jago ma umak pandangan. Ulang be sumbarangan ita pake mata on tu na so tola. Ulang! Jago pendengaran, jangan sembarangan kita mendengarkan omongan yang jorok-jorok. Jago ma papangan. Madung. Sebelum engkau menutup mata, jaga lidahmu turun dan naik. Luka yang dibuat kata-kata, sukarlah ia menjadi baik. Adong do lagu na songon i? Adong, gara-gara pangkulingmu, maua, marun bayo. Gara-gara pangkulingmu ucapanmu, ona pecat anak boru. Gara-gara pangkulingmu, inda mardenggan suami istri. Gara-gara pangkulingmu, inda ra anakmu ro tu bagas. Jaga mulut. Mulut kamu adalah harimau kamu. Lidahmu itu sangat berbahaya. Al-lisanu shaghirul jirmi, azimul jurmi. Lidah itu bentuknya kecil, tapi pengaruhnya sangat besar. Jago, on na sukaan marcarito. So udok ma jolo jo eda, nang binotomu ma carito. Ah, de baya, ima da, untung ma marsuo ita, so iboto ho si anu, nang paginjang roha ma ia. Aha ma gunana dokon-dokononmu? Alak lain ni alak ma urusonmu, alak lain mu urus. Adaboru ni alak ma dokon-dokononmu, adaborumu pature. Songon dia so lagak adaborumi, so ulang adong rohamu tu adaboru na lain. Pos rohamu lagak, tabusi badakna na godang arga. Ulang sian badak pipa nomor 5 sajo taon tu taon. Ia pe da bona get berhias de ai. Arana tujuan istri menghias agar suami tertarik. Seorang suami juga, penampilanmu, penampilan terbaik di jolo ni istrimu. So ulang adong kenangan nia tu alak lain na lain. Arana na bahat ni adaboru iungkit-ungkit ia masalah dunia. Padahal baya na jolo na gok do, baya na ro na manyapai au na kayo-kayo. Angkon ho ma baya alak lainku. Aha dope gunana idokon-dokon ko songon i. Anak ni alak baya bisuk-bisuk, anakku baya nga adong, songon bolang padiar. Alak lain alak baya tanggung jawab, au baya alak lainku. Nai purnuk nia sajo do baya modom. Olo kan? Sebagian soni ma. Ulang be asal be sude madung rajokimu ma songoni. Madung nasibta do sude. Tarimo ma songoni dohot lapang dada. Tarimo ma dohot lapang dada. Marsiap-siap menghadapi kematian. Yang keempat, yang terakhir, aha do oleh-oleh tu Isra i? Asy-syauq ilallahi ta'ala. Rindu kepada Allah. Malungun do hamu umak tu Allah Ta'ala? On ma tandona na malungun hita baya rami-rami ita tuson. On ma tandona ayah ben cinta tu Allah Ta'ala. Tidak ada yang aku tanamkan ke dalam hati orang yang mencintaiku, ning Allah. Tidak ada yang kutanamkan ke dalam hati orang yang mencintaiku. Tidak ada yang kutanamkan ke dalam hati hamba yang mencintaiku selain rasa rindunya kepadaku. Madung, ro ita tuson ben lungun tu Allah do on. Ibaca ho Quran ben lungun tu Allah. Madung, ipamangan ho anakmu paompumu ben lungunmu do tu Allah. Berarti demi cinta tu Allah. Anggo na so dong cintamu tu pangajian ta on nga ro ho i. Nda ro ho i. Anggo na so dong cintamu tu sabaan, inda kan ro ho i tu sabaan. Anggo na so dong cintamu tu bagasmi, na malosok do ho i di bagas i. Milas gumatal manyiak na mocom do nian ilala ho. Te ben cintana tu Allah Ta'ala, apapun keinginan Allah, pasti akan kita lakuin. Kalau kita udah cinta sama Rasul, apapun keinginan Rasul, pasti kita lakuin. Jadi on ma oleh-oleh na porlu ita pasiap selama na mangolu on. Piga nangkin inang? Oh. Iba sada dope, silua tu Israil dope, lain dope non silua tu malaikat Malik bage. Silua tu Israil ma jolo tong te ma. Ampe on tarpasiap hita, irdaul husama, qadaul fawat, al-isti'dad lil maut, asy-syauq ilallah. Rindu kepada Allah. Tangis ma baya-bayo i tonga borngin. Ya Allah, ya Tuhanku, na lungun ma on baya ya Allah. Na lungun ma baya ya Allah, ya Tuhanku. Tunjuki ma ate-atengkon ya Allah. Baen ma baya bisuk-bisuk anakkon, baen ma baya bisuk alak laingkon. Tangiskon ate-atemu. Bicaralah dari hati agar sampai ke hati. Bicaralah dari hati agar sampai ke hati. Pardongan na so ra margabus i di badanmu, adong do isi na so ra margabus. Itulah hati kecilmu. Ibuat ko epeng ni alak, aso ibuat ko epengku, inda dong hubuat nimu. Anggo di roamu nang mangaku do ho. Ngon ate-ate na meniki nang mangaku do. Sada bayo marjudi ia, iboto ia do na so tola karejo on, te inda tarilakkon ia, angkon leng i karejoon ia. I gabusi ia diri nia. Padahal ngon ate-ate na menek, eh jangan, jangan. Itu haram loh. Eh jangan, itu ndak boleh. Eh jangan, itu dosa. Na ro do on ajaran ngon bagasan. Te ita bantah. Ke ma dabo mangaji, nangkin pe manyokot-nyokot i. Ke ma dabo, copat ma ho, aturanna ayah nangon magai mon, te nang iukur-ukurmu yo ma. Aturan ise mon roa i. Nang itu, nang binotomu yo dong sanggiliran-giliran ni ise. Biasona minggu pertama on, minggu kedua on, minggu ketolu on. Bo na por roamu, na di roami, pas tolap putuson, rupangana i. Akhirna kecewa ilala, ai cak nia. Siapapun yang berdiri di sini itu guru kita. Siapapun yang pidato, yang ceramah di sini, itu semua guru kita. Tagian do on padona alewatian, tagian alewatian padona. Oh, ma sanga songon dia pandokmu. Au ngana manjalai tagimu i au tuson. Manjalai tagi ni Allah do giotku son. Mencari ridho Allah, mencari keinginan Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, aha pe giotmu ya Allah, samampungku udalankon. On do tanomkon di ate-atemu. Madung. Aha na manjadi penghalang dia untuk menuju ridho ni Allah? Singkirkan. Pala gara-gara ni sabami do so nda tontu parsumbayangmu. Garis batas sabami. Patunda ni kobunmi do so inda ingot ko Allah. Garis kobunmi. Pala anakmi do na mangganggu dio, lehenkon anakmi. Olo sanga tu anggimu ia antong na so dong anakna. Lehenkon tusi ia jolo manjago-jagona. Olo kan? Pala adaborumi do ayah na manghalangi ho. Tinggalkon. Tai mala porlu topotkon mulak. Nah. Pala alak lainmi do na manghalang-halangi ho manuju ridho ni Allah, nangkon ko rau ma sapodoman do tia. Pala tolap borngin, ayah si Ucok, tu dapur ma, nimu. On ma da mustami'in wal mustami'at. Jadi piga nangkin oleh-olehna? Oh, opat mocom. On ma jolo kajinta di ari na sadari on. Abis ma waktunta, adong nangkin ison uida bo pangidoan-pangidoan. Sanga songon dia so rap-rap ita doahkon. Ise na adong hajatna tu na denggan do ba. Ise na adong hajatna tu na denggan, mudah-mudahan diperkenankon Allah Ta'ala. Dipalulus Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana tau adong anakta na mangalamar karejo, mudah-mudahan copat dapot ia karejo on. Mana tau adong, ima so sahabat na jolo pala adong hajat ni alai, sumbayang hajat ma alai 2 rakaat. Porlu nia mambahat rasoki, sumbayang hajat. Porlu nia naik jabatan anak nia, sumbayang hajat. Porlu nia mabolak saba nia, sumbayang hajat. Porlu nia maua marbarang sere ia, sumbayang hajat. Adong, porlu nia paduaon, sumbayang hajat. Asal ma hajat na denggan. Bo, sala langa i. Au ba anggo guru paduaon na jopan rohangku. Harana mabahat ma i ulama i dunia on. Pado-pado pargabus paduaon. Tontu mabahat ma pargabus i dunia on. Panangko paduaon, parjudi paduaon, anggo ustad te on marupa ita manusia on. Anggo jabat guru paduaon, inang go inang, na sangat ma ibaya guru i, na rade pe langa ibaya soni. Nga isangka tile, ning na sada mi. Padahal sala langa na ibaen nia i. Nda na sala bai. Na jeges dei. Na jeges. Aon ma da. Maksudna, ise na adong hajatna dikabulkon Allah, pala adong arwah ni kaum pamilinta adong parjolo, tolong jolo didoaon aya. Au so porlu angku so cepat dapot jodoh, na mocom ma ida ison pangidoan. Mudah-mudahan hajat-hajatta sasudena diijabah Allah. Mandoa kita. Amin ya rabbal. Jadi tarsaon ma jolo umak pertemuanta maradu kaum bapak sasudena, au bahat mangido ampun tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adong kesempatan sandigan on ita bahas buse umak mulak ke. Au ngajat na bahat-bahat na tarsampeon au, untung umak dot pe au dison olat ni na manguman-umani dau i. Olat ni na manguman-umani dei. Mandongan-dongani guru-gurunta na isona. I do sabotulna. On pe ita tutup ma dohot mangucapkon alhamdulillah. Jadi pula adong kasulitanmu ulang ko lupa umak. Harana au dapot au sejarah ni solawat nangkinan. Ketika sada bayo get ibantu ia alak na Islam. Ro iblis iko be ia pat ni bayo on. Ro ma di bayangan on di mimpi, ro, adong mambukana, inda tarbuka. Ro Jibril umak, ibaen ia solawat nangkinan. Terlena iblis pabege-begena, bentagina ibege ia. Tarpodom ia, isi ma kesempatan ni Jibril mambuka ikatan on. Ya Allah, ya Allah, ya Rahimal Mu'minin, sallallahu Rabbuna ala nuril mubin, Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mandoa ma ita. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wahdahu wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa barik wa sallim. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna wa bi kalimatika tammati wa bi hurmati nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an tahfazana wa tu'afiyana min kulli bala, ya dafi'al balaya, ya mufarrijal ham, ya kashifal gham, ikshif anna ma kutiba alaina fi hadhihi sanah min hammin aw ghammin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma iftah lana ya Allah futuhal arifin. Allahumma iftah lana ya Allah futuhal arifin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zahidina fid dunya wa raghibna fil akhirati wa bashirna bi uyubi nafsina. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darkis syaqa wa su'il qada'i wa syamatatil a'da. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا وملاذنا ومولانا محمد. تقبل الله منكم. بالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.